Гьа йикъара Исадин патав гзаф инсанар атана. Абуруз недайди тахьуниз килигна, Исади вичин тилмизар кӀватӀна лагьана: Пуд юкъуз зи патав гвай и инсанрин язух къвезва заз. Абуруз недай затӀни авач. ТӀуьн тагана чпин кӀвалериз ахъаяйтӀа, абур рекье гьалдай фин мумкин я. Са бязибур яргъарай атанва эхир. Хелвет чкада абуруз гудай кьван фу гьинай атурай? — жаваб гана тилмизри. Квев шумуд фу гва? — хабар кьуна Исади. Ирид фу, — жаваб гана абуру. Ада халкьдиз чилел ацукь лагьана. Ирид фуни къачуна, хийир-дуьа ийиз-ийиз, кӀус-кӀус авуна, ада ам халкьдиз гун патал тилмизрив гана. Абуруни а фу халкьдиз пайна. Абурув са тӀимил кӀезриярни гвай. Хийир-дуьа авуна, Исади гьабурни пайиз туна. ТӀуьна, халкь тух хьана. Амукьай фан кӀусарай ирид зимбил ацӀана. Фу тӀуьрбурун кьадар 4000 итимдив агакьнавай. Абур ада кӀвалериз ахъайна. Ахпа Иса вичин тилмизарни галаз луьткведа акьахна, Далманут галай патахъ фена.